សូមគោរពសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមអលោកលោកស្រីប្រិមិត្តទាំងអស់ជាទីគោរពស្នេហាថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទបញ្ជាក់ដិតតយ៉ានមានកិត្តិយសនឹងជម្រាបជូនអំពីការព្យាបាលនៃជំងឺរដូវបាទបាទការព្យាបាលជំងឺរដូវបាទយើងត្រូវបានចែកចេញជាពីរប្រភេទបាទជាពីរប្រភេទគឺមានការព្យាបាលបែបបុរាណនិងព្យាបាលបែបសម័យណាអញ្ចឹងគឺថាខ្ញុំសូមជម្រាប អំពីការព្យាបាលបែបបុរាណដែលគ្រូពេទ្យបុរាណយើងឬក៏វិជ្ជបណ្ឌិតផ្នែកឱសថបុរាណគាត់ព្យាបាលគឺថាមានវិធីព្យាបាលដោយប្រើថ្នាំផឹកណាថ្នាំដាំដាំស្លឹកឈើមែកឈើឫសឈើឬក៏ដើមឈើណាបាទជាឱសថរបស់គាត់គឺថាមានប្រើថ្នាំដាំហើយមួយទៀតថ្នាំដាំផឹកនឹងមួយទៀតគឺមានថ្នាំលាបបាទថ្នាំលាបណា មួយទៀតគឺមានថ្នាំសម្រាប់ចំហុយស្ពង់ឬក៏ឆ្អើរភ្លើងអីណាអានឹងជាទំនៀមទម្លាប់ឬក៏ជាចំណេះដឹងរបស់គាត់គឺការព្យាបាលរបស់គាត់ហើយមួយទៀតថ្នាំបង្កាត់ណាវិធីសាស្ត្ររបស់ខ្មែរយើងបុរាណពីដើមមកហ្នឹងក៏មានដែរវិធីសាស្ត្រហ្នឹងណាបាទគាត់ថាវិធីសាស្ត្រព្យាបាលដែលយើងមានហ្នឹងគឺថាវិធីសាស្ត្របុរាណហ្នឹងទីមួយយើងបានលើកឡើងមកហ្នឹងគឺថា ប៉ុន្តែនេះសម្រាប់គ្រូបុរាណទេមិនមែនសម្រាប់គ្រូពេទ្យទេណាគ្រូពេទ្យដែលយើងបច្ចុប្បន្នភាគច្រើនគឺយើងអនុវត្តតាមព្យាបាលបែបសម័យបាទបែបសម័យហ្នឹងក៏បច្ចេកទេសវះកាត់និងមិនវះកាត់បាទការព្យាបាលដោយវះកាត់ហ្នឹងគឺថាមានបច្ចេកទេសវះកាត់ច្រើនបាទទីមួយគឺវះកាត់ដោយដៃយើងធម្មតាបាទទីពីរគឺមានវះកាត់ដោយម៉ាស៊ីនបាទម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិ นั่นคือทาในประเทศจีนลื้นคือปราบมันสังกัดบ้านฉันทาการยิงปราบวิธีวิ่งกัดนั่นคือทาเมียนปียังบ้านตีมุ้ยคือวิ่งกัดได้ตีปีวิ่งกัดได้มันสิ้นบ้านนั่นมุ้ยเทียดคือการเชี่ยบาลได้วิ่งมันวิ่งกัดบ้านได้แปดสมัยได้คือทาเชี่ยบาลได้มันวิ่งกัดเชี่ยบาลได้มันวิ่งกัดนั่นคือทาเมียนวิธีจราได้บ้านตีมุ้ยคือเมียนกาบังกรรมและสมัยบ้าน ព្យាបាលដោយបាញ់កាំរស្មីព្យាបាលដោយចងកៅស៊ូព្យាបាលដោយប្រើថ្នាំលេបព្យាបាលដោយប្រើថ្នាំលេបណាអញ្ចឹងគឺការព្យាបាលដោយមិនបាច់វះកាត់មានវិធីច្រើនហើយមួយទៀតគឺព្យាបាលដោយប្រើថ្នាំចាក់បាទថ្នាំចាក់ហើយចំពោះគ្លីនិកតូចយ៉ានដែលខ្ញុំអនុវត្តផ្ទាល់គឺថាភាគច្រើនគឺយើងព្យាបាលដោយចាក់ថ្នាំពេទ្យបាទចាក់ថ្នាំពេទ្យនិងលេបថ្នាំពេទ្យសម័យ มันใบเวียกัดมันใบสมระเปตจะตะใบแต่ปรามไงคือทายยังจีบาลยังโยธนามตะเล็บนักเตะยังมาดับแต่ดับปรามไงกร้อยวิชรุหรือคลุนเวียนี่คือดอกบานต้องเวียงกู้ชรุมาลุนไอ้แต่มันใบเวียกัดมันใบไอ้เต้บือเวียชรุไอ้ไอ้มองฉันคือทาคาบจีบาลโดยจะทำนั้นตามใบในคลินิกตัวยาคือทาจะโดยมันเวียกัดมันใบสมระเปตปลายทำจะนั่งทำเล็บนี่ คือใบจะปรามไงยังจะปมเปิลจะดับไงกรอยทิศวิชรุดวงใจมาเราครูเบียร์เนี่ยในยังมันใบแบบขาดไอ้เต้บาดให้ในขนมปีอยากเปรียบเชียบบาลนั่งเนี่ยชื่อยังอาจเด็กดาวชมคุยหกจกทัวการเงี้ยบาดโดยธรรมดามันใบสำหรับแปดเต้บาดในขนมอยากเปรียบเชียบบาลนั่งก่อนทายยังปีเลยยังจิตชรุน่ะตัดตีปีนั่งยังเตยถนอมครูติดเตยยังกลมดาวหาวกลมจิตชวนจราอันกลมบาดมาโตบาดลานไอ้เต้ช่างไงเนี่ย ดังไปยังเรศาเอาเวียรงจำเปื่อยหรือดูชูห้อยจำยังเพื่อนำนาวตึกตึมช่างไอ้ที่บานมาหรือก่อกลางเหตุงงในบานนะให้การเชี่ยบาลรู้ยังเมียนตันเนียเมียนเจงบานตันเนียกอดคือทามันดอกวินเตบารอการเชี่ยบาลบอกยังคือทามียนเจงบานตันเนียรับรองจูนเนี่ยจึงคือต้องอ๋อมันดอกวินเตบาได้ข้ามดอกวินเนี่ยบาร์ลึกเลยแต่ซอลบาร์เมียนในใส่ซอลไอ้ยังนั่งไอ้ยังมาเชี่ยบาลวิ่งได้มันออกประ พอบัดวิสาวแต่เชื่อมเชื่อบาลน้องเวียดับปรามดับประมุ่ยชนะมาคือทายยังอัดเมียนเชื่อบาลให้ดอกวินเตบ้านเมียนดอกวินเตคือยังเมียนแต่งบันตันเนียพ้องให้รวมถึงการเจาะสไลด์คือทามันดอกวินเตมาลองเนี่ยบ้านบอมโอนยังกรอบคือยังดับบัดสัมเพชมวยบอมโอนในเชื่อบาลดับปรามดับประมุ่ยชนะปีกลอมหายน้องคือขากวัดมันเมียนดอกมาวินเตกด ដល់បទសម្ភាសជូនហើយជាក់ស្ដែងគឺខ្ញុំធ្វើ case study ពីគាត់វិញគឺថារាល់អ្នកជំងឺដែលយើងព្យាបាលហើយនឹងលើកលែងតែអ្នកមាន
internal phong external phong ហ្នឹង បាន យើង ព្យាបាល ជូន គាត់ 2 ដង បាទ 2 ដង ដោយ សារ យើង ចាក់ ខាង ក្រៅ ហើយ ជ្រក់ អស់ ហើយ ខាង ក្នុង មិន តាន អស់ ឲ្យ គាត់ មក ពិនិត្យ ព្យាបាល បន្ថែម ទៀត ណា ដោយ មិន អស់ ប្រាក់ នឹង ពេល វេលា កំណត់ ទេ អត់ មាន កំណត់ ថា ចាក់ ហើយ ព្យាបាល ហើយ បាន 12 ឆ្នាំ 3 ឆ្នាំ 5 ឆ្នាំ អី លើស ពី ហ្នឹង យើង យក លុយ វិញ អត់ ទេ ខាង ខ្ញុំ ព្យាបាល ហើយ គឺ ជា ហើយ ធានា ជូន មួយ ជីវិត មិន ដោះ វិញ ទេ បើ សេស សល់ ប្រហែល ឆ្នាំ ក៏ ព្យាបាល ជូន មិន យក លុយ ដែរ គឺ ព្យាបាល ជូន ឲ្យ free វិញ សង វិញ បាទ ការ ព្យាបាល យើង ព្យាបាល ជា គ្រប់ ប្រភេទ ជំងឺ ដុំ បាទ អស់ ទូ 3 ដោះ 5 60 ឆ្នាំ ហើយ ក្តី ឬ ក៏ កំពុង ទុំ ហូរ ឈាម ក្តី ណា clinic យើង ខ្ញុំ គឺ ថា ធានា ព្យាបាល ជូន បាន គ្រប់ ប្រភេទ ជំងឺ ដុំ បាទ បាទ ហើយ ចំពោះ ផលលំបាក ក្នុង ពេល ព្យាបាល គឺ ថា យើង មាន ផលលំបាក តិច តួច គឺ ថា បងប្អូន ដែល មាន ជំងឺ ធំ ណា ឬ ដុំ ធំ គឺ យើង ប៉ះ ពាល់ ការ ងារ ខ្លះ បាទ បើ សិន ជា មាន ឬ ដុំ ធំ ណា បាទ បើ ចេញ មក ប៉ិន ពង កងាន ពង អី ហើយ បងប្អូន មិន អាច ទៅ ធ្វើ ការ ឬ ក៏ អង្គុយ កើត ទេ ព្រោះ វា ពិបាក អញ្ចឹង យើង ត្រូវ ព្យាបាល ហើយ យើង សម្រាក អី ទៅ នៅ đào hà bàn tích tụi rồi coi dương sầm rạ nước tia dương tư nhé bà mình sầm rạ pet coi dương sầm rạ nước tia đập bay rung chạm pe chụp đây nhé hai cái pe là dương chị bà hai đang miên ca bắt trường thông ấy tròn cạn một bốn thằng miên chư chạy tích tụi đây mình thả ắt miên sa tê nó bị phò làm bát đấy rồi miên tích tụi để dương còn thả dương miên tham ao sưu bắt trường miên tham ao dương cũng ao chư nó pe là dương bắt trường miên tròn nạp đó đấy rồi pe là dương bắt chụp hai nhé chẳng dương cày pi là dương chịu bà hỏi nó cứ thà vì là mỗi dương con bị toàn trò na bàn đi thông được đào vinh đây nhé vì chập bị bay từ đập pi khai nông việt làm na cà lo là vinh vì đi thông đong tách đong tách vua sạch đại dương đọc thâm mây nơi trung vinh sạch đông dương đọc thâm mây bay dương đọc thâm mây từ say dương đọc thâm mây chẳng cứ thà vì toàn miền cầm lang trò na bàn lo được đào mê cứ là mỗi dương để cày pi chịu bà hỏi nó việc ai trăm phần điểm đáy phần mì đáy phần năng đấy vì ạt ạt chênh đào phần phong mòn phong tia rưu phần mì chương bán đôi kì thòm ná tê cho người chắp bị đập bay tới đập bị khai hả năng bán đầm ná ca mà bắt chương bán lo bắt sáng là vinh hình mùi tiết dễ ẩm bì côn sông bát cài bê dương chịu bà bạn côn sông bát cài bê là dương chịu bà cho người được đồng bát rối cứ thà dương miên côn sông bát tràn lo và sai trang sóc phép tu tới cứ thả miền cà ruồi rẽ tẹ lo và sai làng quỳnh cứ như mà nhem mà làng quỳnh đấy đôi thả miền phép ruồi riêng miền chủ vật miền sóc phép cô làng quỳnh hai pro cọt bắt à miền chủ ngư rầm rai và chạm cài những trang thì mỗi đôi chia cặp phép phổ biến cứ cọt lo và sai làng quỳnh mà chia bàn đà mà đà hai cứ cả cân rụng lưỡi à ha nâng bớt số vô chi chiết cơ quật đầm nà cả bàn lõ đòi xa dương vô cả xâm nọt bố chênh bị không có bèo bố viên ở hơi dương bọt chương mạo bàn trả hơn bàn ớ hình chẳng cứ thà quật hộp thamay vây tới cứ thà phụ ơ cả cả bèo bố viên bọt quật cân cho nà bớt số bàn lõ nguyên cầm lăng còn hay nế hãy thư ơ bố viên cả bèo quật nâng cứ lo bà sao làng bình hay nâng chia sát bao ý chia bàn đà bàn đà nế bà tị bay nó cứ thà thay bọc quạt để thà lọp pull lọp miền chỉ ngư làm rai ấy nó cứ thà quạt mình miền và thay chiếc pull tại thay tít hay thay nó có về bị vọt mà là o và sao lòng tệ lòng tệ đài đòi xa chiếc pull là dương sao pi sầm nó là ha sao nó cả sầm nó pull pi là muộn pi phong để nơi sao không có bèo viên nó bị chìm trong không chìm tới thứ bạc thay từ bọc pull thay từ thứ ấy thay chứ nó cứ thà quạt năng mình miền ắt từ pull pull năng từ thứ bạp thảm từ bậc cao lại thảm từ tên chẳng cứ thảm có năng miền cà lụt lo prai prul cài làm o ở màu chia được đào vinh đấy chẳng cứ thả cày pe để dương chịu bà hơi nó cứ tham miền cà o bờ sa chân hay mua tiết nè để lọp tăng trung lọp thấp tăng hai ông ấy để xa cà là dương miền đồng bạn nữ mà cứ ở dương phao mày là bộ cho vì nó pin là cả pe pin nhiều phổ biến trong cái thời dương tăng pua và tăng pua, là pua được buôn làm khai, được kiếm miếng tiền pua buôn làm khai chẳng để dùng bắt trường viêm tranh bắt trường viêm ói và đối với cái lòng hơi nè, là miếng sau là mỗi nó không pua buôn làm cái lâu, bơm bay cái lâu ấy nó chẳng cái thay vì thứ ấy phổ biến cái bè dương nó bên đấy chảo chảo pin là nó chẳng về cắt lư sân tẹt trùng và thứ ấy chảo là bể đồ sụt là cả lò chẳng cái pin để dùng bắt trường bàn sru bắt trường bàn ở tới chẳng cái thay bể đồ sụt dương là cả bàn ở từ lùm từ lì nhé
bạn pin chấm họ bảo biểu vĩnh cứ chẳng thà sọc phẹp bẹ đầu suốt còn o và xả làng vinh nhé hay nóng nóng chết pol bị bật o tít cứ thà hay chiêm dương có sọt là bạn chiêm dương miễn oxygen rồi vĩnh cứ dương do tôi sọt sọt cao sẽ ca chết cao tây tít vì lên tặng chữ ba lên vân mục lên chữ cái chữ nói tặng o nhé cứ bật bằng ai pin bôn máu dương thà sưng thà tôi scan ro lạnh chưa chưa kể rồi lạnh chỉ người sao bay ấy nên dương đang rồi group bed chị ba luôn rồi mình khơi một khơi mọt ấy hay bảo khơi rồi rồi mình chị ba mình chia nghề chẳng đấy rồi bây giờ dương chị ba đâu bạn chia tới à chỉ người ở nông viên thôi cho hai viên đừng chia mà vinh đấy lo và sao là vinh mà chẳng sọc phép tu tới rồi bây dương chị ba chỉ người đâu bạn thấy cứ thay dương phư thà đôi rồi dương mệt phiền chẳng bạn mệt phiền trong dương sờ lạt sạt sọc phép lo chị là nói hay sẽ cứ có chôm xôm o côn đó là tệ chun đài quan tro clinic tội gián dập bê đập pram đập của mũi chân nam hơi ní cứ thay dương xôm o côn đừng khai nó côn bọc quát đã quát chui chôm chén chui quan tro tâm nó cứ tham mình men tập chia ba tập luôn quát thế cứ quát non bong ôn mất phe quát màu chia ba và to và to tiền đời xa quát chưa chạy lưu clinic tội gián đã tập chia ba chia hơi tình yêu chung quạt mà chỉ vật hay quạt chia luôn quạt bật quạt mén chẳng quạt prap bong ôn mật phe nhiệt sẵn đan bọc quạt đấy vì sao nè không phật không phun bọc quạt ấy mà chia ba và to và to mà tiện đồ hồ đọt ngày nay đại dương miền ngày nay cứ thà đồ hồ đọt nặng ăn trả chết cái mưa khơi này đấy cà ri chấm rán bọc lên đấy tội gián cứ thà cái ao tiền đồng hoàn lên đấy tội gián chia một to một to cứ năm pi pon đập một mũi ông ca đập dục chú xí cái thà wall quality cái miệng mắn nó có chun tiền vòn mũi cứ sạ đáy chị ba chị người đồng bàn đằng đáy cứ thà nơi tì cầm Paris với tây bằng bà chị nam pi pon đập vào mũi bà nơi chị nam pi pon đập vào bớt ông ca đập dục chú xí đằng đáy cột bàn chơi từ tu tiền vòn vì cặp chị ba người đồng bàn đáy cứ nơi bà tây Alman nơi tì cầm Frankfurt bà tây Alman đấy chẳng cứ thà tâm nâng bóng ôn dương quam trô có miền ăn trả chết quật trọng trô quật tùa school sẵn đáy clinic tội gian đây chẳng khi thà xong mọi bóng ôn dương miền chùm nưa chư chạy hay tùm nốc tốc chất lơ clinic tội gian chắc khi thà dương chị bà chun chia hai tình yêu chun mùi chú vật bạn chẳng khi thà xong ọc quân xong chùm rượu lìa bạn ọc quân đào cạc